A knapp 5 Méint ass den Optakt fir déi mëttlerweil fënneft Editioun vum bekannten Open Air Festival, dem Rockefeelt. Op engem Sonndeg no Nationalfeierdag, de 27 Juni, ass zu Réiser alles am Zeeche vu Rock, Musek, Sonn a gudder Stëmmung. Sämtlech Early Bird Tickets, déi ronn 10 Euro méi bëlleg waren, sinn ausverkaf an de reguläre Kaarteverkaf huet ab haut offiziell ugefaang. Net manner wéi 15.000 Visiteure ginn Enn Juni erwaart. Bekannte Bands wéi Thirty Seconds to Mars, Gossip, Ginsu, Kasabian a keen aneren wéi de Jan Delay fannen de 27 Juni de Wee op de Rockeffield zu Réiser, ee vun de bekanntesten Open-Air-Concerten zu Lëtzebuerg an an der Groussregioun. Den éischte Schratt a Richtung Liberaliséierung vun der Lëtzebuerger Post ass gemaach, heescht et um Radiosender 100,7. Hiren Informatiounen no hätt de Verwaltungsrot e Méinden hir Zoustëmmung ginn, Luxgsm an aner Firmendeeler an eng Privatgesellschaft auszelageren. Et solle 430 Mataarbechter, dorënner Employéen a Beamten, fir déi nei Aktiengesellschaft zoustänneg sinn. Obschonns et grondsätzlech méiglech ass, e Friemkapital unzezéien, wier dëst net geplangt a setzt donieft och en Averständnis vun der Regierung viraus. No enger wochelaanger Knéiverletzung kann de Lëtzebuerger Vëlosprofi Andy Schleck e Mëttwoch säi Saisonstart beim Giro de Friuli, enger Dagescourse an der Toskana, feieren. Eng Entzündung ënnert dem rietse Knéi hat de 24 järege Cyclist ausser Gefecht gesat. De Saxo Bank Proficyclist hat säi Courage a Kampfgeescht no enger Verletzung net opginn, grad am Géigendeel. An de kommende Woche wäert den Andy Schleck de Fokus besonnesch op d'Sammele vu Wettkampfpraxis leeën an hie geet dovun aus, datt hie mëttelfristeg erëm zu senger aler Form zeréckfanne wäert.